Hello, good morning class. Welcome to Home Learning SDS Kartika 10 with Miss Citra. Today we are going to learn the lesson 15. Let's grow hydroponic plants. Ayo tanam tanaman hidroponik. What is hydroponic plants? Nah, ini ada sebuah cerita nih di halaman 130. Dialog tentang tanaman hidroponik atau hydroponic plants. Kita baca ya. This is the conversation between Juki and Mumun. Juki, Mumun, do you know about Indonesian Tree Planting Day? Mumun, tahukah kamu tentang hari menanam pohon Indonesia? Mumun, isn't it on November the 28th? Bukankah itu pada tanggal 28 bulan November? Yes, you're right. To celebrate that day, we are going to plant various plants using a hydroponic system. We will have a hydroponic garden. Ya, kamu benar. Untuk merayakan hari itu, kita akan menanam berbagai jenis tanaman menggunakan sistem hidroponik. Kita akan membuat taman hidroponik. What is hydroponic system? I have no idea about it. Apa itu sistem hidroponik? Aku tidak tahu tentang itu. Hydroponics is a method of planting with medium other than soil. We can use sand, gravel, or water. Hidroponik adalah sebuah metode menanam dengan media selain tanah. Kita dapat menggunakan pasir, kerikil, ataupun air. Wow, that's amazing! Can we use the hydroponic method to plant any kind of plants or vegetables? Wow, luar biasa! Dapatkah kita menggunakan metode hidroponik untuk menanam berbagai jenis tanaman dan sayuran? Unfortunately, we can only plant vegetables with shallow roots. For example, lettuce, spinach, tomatoes, and herbs like mint and basil. Sayangnya, kita hanya dapat menanam sayuran dengan akar yang dangkal. Contohnya, selada, bayam, tomat, dan tanaman herbal seperti daun mint dan juga kemangi. I see. Where are you going to plant, Juki? Aku mengerti. Apa yang akan kamu tanam, Juki? I'm planning to plant mint. What about you? Aku berencana untuk menanam daun mint. Bagaimana denganmu? I want to plant lettuce. When will we start gardening? Aku mau menanam selada. Kapan kita akan mulai berkebun? We will do it on November the 31st. Kita akan melakukannya pada bulan November tanggal 31. Okay, next. Let's answer the questions. Number 1, when is Indonesian Tree Planting Day? Kapan hari menanam pohon Indonesia? Pada bulan November tanggal 28. On November the 28th. Number 2, what is a hydroponic system? It is a method of planting with medium other than soil. Hidroponik adalah metode menanam dengan media selain tanah. Number 3, what vegetables can be planted using a hydroponic system? Sayuran apa saja yang dapat ditanam dengan menggunakan sistem hidroponik? Lettuce, spinach, tomatoes, and herbs like mint and basil. Ada selada, bayam, tomat, dan juga tanaman herbal seperti daun mint dan kemangi. And then the last one, what do Juki and ini harusnya bukan Mamat ya, tapi Mumun. What do Juki and Mumun choose to plant? They choose to plant
mint and lettuce. Mereka memilih menanam daun mint dan juga selada. Okay, next please open page 134. Bagian F, halaman 134. We can see the instruction, fill in the blanks with the missing words. Kata-kata yang kosongnya kita jawab dengan menggunakan kata-kata yang berada di kolom yang tersedia. Okay, let's start from number 1. Juki, can you help me mix the perlite and peat moss in a bowl, please? Dapatkah kamu menolongku untuk mencampurkan perlit dan lumut gambut di dalam mangkok? Mamat? Alright, here it is. Baiklah, ini dia. Number 2, can you help me wrap the top of my bottle? Dapatkah kamu menolongku membungkus bagian atas botolku? Mamat, sorry, I can't. I have to cut the bottle into 2. Maaf, aku tidak bisa. Aku harus memotong botolnya menjadi 2. Number 3, can you give me some seeds? Dapatkah kamu memberikan aku beberapa bibit? Mamat, sure. Here they are. Tentu saja, ini dia. Now, open page 135. This is Juki's planting schedule in July. Jadwal menanam di bulan Juli. The first Monday of the first week, Juki will plant lettuce. Pada hari Senin di minggu pertama, Juki akan menanam selada. And then Tuesday of the second week, Juki will plant spinach. Pada hari Selasa, di minggu kedua, Juki akan menanam bayam. On Wednesday of the third week, Juki will plant mint. Pada hari Rabu, di minggu ketiga, Juki akan menanam daun mint. And then on the Thursday of the fourth week, Juki will plant tomatoes. Pada hari Kamis, di minggu keempat, Juki akan menanam pohon tomat. Let's answer the questions. Number 1, on what day does Juki plant tomatoes? Pada hari apa Juki menanam tomat? Pada hari Kamis di minggu keempat. So the answer is on Thursday of the fourth week. Number 2, on what day does Juki plant lettuce? Pada hari apa Juki menanam selada? Pada hari Senin di minggu pertama. So the answer is on Monday of the first week. Number 3, how many vegetables are on the list? Ada berapa banyak jenis sayuran yang ada di list? Ada 4 ya. There are 4 vegetables. Oke, di bagian I, halaman 136, ini masih sama. Kita harus melengkapi kalimatnya dengan kata-kata yang telah tersedia. Start from number 1. The farmer says that some hydroponic crops use. Petani berkata bahwa beberapa tanaman hidroponik menggunakan less water, air lebih sedikit. Number 2, in planting hydroponic crops, we need zero soil. Dalam menanam tanaman hidroponik, kita tidak membutuhkan tanah. Number 3, some hydroponic crops can grow 2 times faster due to the correct amount of nutrition
water, and oxygen. Beberapa tanaman hidroponik dapat bertumbuh 2 kali lebih cepat karena nutrisi, air, dan oksigen dengan jumlah yang tepat. Number 4, hydroponically grown crops use less pesticide, which reduces the harm caused to the environment and our bodies. Tanaman yang ditumbuhkan dengan sistem hidroponik menggunakan lebih sedikit pestisida yang dapat mengurangi kerusakan yang disebabkan bagi lingkungan dan juga tubuh kita. Still on page 136. Nah, ini ada beberapa informasi tentang tanaman hidroponik. The first, no soil needed. Tanaman hidroponik tidak membutuhkan tanah. And then, a hydroponic garden requires your time and commitment. Kebun hidroponik membutuhkan waktu dan komitmen kita. And then, experience and technical knowledge. Untuk menanam tanaman hidroponik, kita membutuhkan pengalaman dan juga pengetahuan teknik menanam tanaman hidroponik. And then, make better use of space and location. Dengan menanam tanaman hidroponik, kita dapat menggunakan ruang dan lokasi dengan lebih baik. Next, hydroponics is water saving. Tanaman hidroponik hemat air. Then, water and electricity risk. Dalam menanam tanaman hidroponik juga ada resiko terhadap air dan aliran listrik. Next, effective use of nutrition. Tanaman hidroponik menggunakan nutrisi secara efektif. And then, less use of insecticide and herbicides. Menggunakan lebih sedikit insektisida dan herbisida. And then the last, season failure traits. Dalam menanam tanaman hidroponik juga terdapat ancaman kegagalan sistem. Okay, now this is your homework. Please do the activity J, halaman 136. Ya, jadi tugasnya kalian harus menentukan kelebihan dan kekurangan dari penanaman tanaman hidroponik. Berdasarkan informasi yang tadi sudah kita lihat di dalam tabel biru, nah, you have to classify into the advantages and disadvantages. Ada contohnya nomor 1 yang sudah diisi ya. Silahkan dilanjutkan sampai semua kalimatnya masuk ke dalam kolom. Okay, that's all for today. Thank you for your attention. See you next week.